Cychwyn yn gynnar iawn yma yn yr adran ffermwyr ifanc ac un sydd wedi codi'n gynt na neb bron ydy Eric Aswan a ti di is-gadeirydd y pwyllgor cystadlaethau? Yndi. A beth sydd wedi cychwyn bore yma, maen nhw wrthi estipyn o wneud rhywbeth. Be di'r cystadleuaeth yma? So, mae cystadleuaeth yma ydy cystadleuaeth aelodau, so mae'n gwneud pyped i'r teitl. Mae gen nhw hanner awr bo'ma i dangos y beirniad sut maen nhw wedi gwneud y cystadleuaeth, sut maen nhw wedi gwneud y pyped, ar ddangosau sgiliau nhw. A wedyn mae gen nhw hanner awr ar ôl i'r display ar y pyped a... Felly mae'r pypedau wedi cael ei wneud yn barod yn y pen draw yna. Ie. A wedyn maen nhw'n dangos i beirniad wedyn bod nhw heb dwyllo a prynu pyped. Ie. Bod nhw'n gallu wneud y pyped o scratch. Exactly. So mae gen nhw mwy o amser adre i wneud mwy o finished item, really, a wedyn mae gen nhw amser i displayo fo. A mae yna rai o safon uchel, mae yna for leader yna, mae hwnna'n dal yn sylw i, rai fi ddweud. Ie, mae lot o waith i ddod fewn i nhw. Ie, a mae'r un pella na wedyn wrth i ochr o... Mae yna safon uchel iawn o papedau yma, does? Yndi, mae'n safon uchel. Mae amser cyntaf wneud pypedi mewn ffermwyr ifanc. O'n mynd i ofyn achos dwi wedi bod yn aelod pam o'n i'n ifanc estalw'n byd yn ôl a mae'r cystadlaethau yn datblygu. Mae yna bethau newydd yn dod o hyd, yn does? Ie, oeddwn ni trio efo'r pwyllgor cystadlaethau i just trio meddwl am pethau newydd. Ac hefyd rhywbeth mae aelodau wedi cael sgiliau drwodd, so sgiliau crefft a bob peth fel hynny. Felly yn ogystal ar pypedau, wedyn mae yna gystadlaethau coginio hefyd, yn does, wrth yn ochr ni fan hyn? Ie, so mae cystadlaethau coginio flwyddyn yma, mae hyn yn dan 26, so oeddwn ni'n gwneud rhywbeth wahanol flwyddyn yma hefyd, y triawd o bwyd stryd. So, dwi'n gweld. Dipyn bach wahanol, really, i'r traditional o dau gwrs i'r dau berson neu rhywbeth. Tatws gig a moron fel oedd dal. Rhywbeth mwy 21st century dwi'n meddwl, ond mae sgiliau newydd a mae street food yn mwy popular wan. Mae'n boblogaidd iawn, dydio, achos mae yna fwy a fwy o bethau pop-ups yn cychwyn ar ei lle yn does. Ie, mae'n adran yn tyfu rili yn bwyd, yn y lle bwyd. A wedyn beth sydd gyda ni wedyn law fan hyn, mae yna gystadleuaeth arall? So, mae cystadleuaeth arall ydy'r item to depict a nursery rhyme, hwyangerdd. Mae rhywun wedi gwneud grandfather clock o scratch. Di hwnna wedi cael ei wneud o ddim byd? Un aelod? Un aelod wedi gwneud dau aelod, sori. Oedd dau aelod yn gwneud y cystadleuaeth hwnna. Maen nhw wedi dod ddoe i ddangos i'r beirniad sut maen nhw wedi gwneud pethau. So ie, mae lot o waith hefyd i dod fewn. Mae'n neis, really, mae gen nhw gyfler i roi eitem i blant bach a efallai defnyddio fel anreg neu werthu fo. So ie, mwy o sgiliau i'r aelodau ni. Ie, mae hwyangerdd yma, mae hwnna wedi bod yn thema i sawl cystadleuaeth, yndi? Ie, so mae thema flwyddyn yma am yr cystadlaethau ydy'r hwyangerdd neu nursery rhymes, fairy tales, nursery rhymes a hwyangerdd fi. So ie, mae'n really neis i weld lot o weith wahanol o'r aelodau ni. Ac amrywiaeth, yndi? Ie, exactly. Ac wrth ochr ni fan hyn, mae wastad wedi bod yn rhan fawr o'r clybiau, mae ydy'r scrapbooks yma. Yes, mae scrapbooks wedi dod i'r sioe. Dwi'n meddwl mae'n really nice. Mae bob un sir wedi wneud nhw anyway. So, flwyddyn yma, mae scrapbooks wedi dod i'r sioe a mae'n really nice i wneud nhw. Oedd Camilla wedi weld nhw dy llun. So mae hi yn dod i sbio drwydd nhw. So na, mae'n really dda a mae just lot o waith. A mae neis i weld wahaniaeth rhwng siroedd. So mae'n syniadau os ti'n dod fewn fel aelod i sbir at y scrapbooks arall. A dweud, mae hon yn syniad really dda. Oeddwn ni eisiau dod nôl efo hynny i'r clwb ni. Yn hollol. Bethau gwerthu i clybiau a'i siroedd i bawb arall mewn ffordd. Ie, exactly. So gobeithio mwy o aelodau newydd. Dwi'n siŵr y bydd na. Ar ôl y sioe yma. A'r mudiad yn mynd o nerth i nerth. Yes. Eric a ti'n brysur. Ie, exactly. A dwi wedi fynd o lot o waith. Diolch am y sgwrs. Dim broblem, diolch.